Forest ke ting of heading come again. Kebang mariro, bugrano ke bengka, kebang ma bororo, bugrano sezata, kebang ma netaro, bugrano salaika. Kebang mariro, bugrano ke bengka, kebang ma netaro, bugrano Khana ni bagai jeng je sini program je lakai banik je khainani mane abno tui je awareness program oboseng purai tiar nong pai bekha 99% sini tiar khana phung bufro aya bosing sing naslai tongo oro chini borom ganang executive engineer chini jogol bo tongo chini wejun ni je2 sap tongo chini pu sap tongo agrini gaita oro kabang chini officer of forest department ni korok tongo sing joto bane sing puri nei bekha chini jotton beba kholno khini display khaijana indi bebang sing oro king kong bekha sing kha khlayo khana jara lun nana musungai ro o awareness program phaikai borok saiman nai je tamni bo laino nang scheme nang lun nanai abo borok srai srai saiman nai ebong borok no sajang nai ka aboni bagai khana borok phaina nungtu jotono no sing pobogo khana phaidi ekai nang je lun nana musungmani a subject khana chin officer ang thani bank officer ang thani saiman nai ka aboni bagai sing jara lun nana musunai lukurong no sara tirpurani lukurong no jara phaina musungnai khana phaina musungnai borok no phainan bagai sing koyo sing reading tongkha sing khana awai khainan bagai awareness khainan bagai kana tamo tong nai sarte abuni karibo loan ni karibo khana oro sing kiso nungko chaita company ni gairi oro display khaijangnai eka chini agri ni hoite bo gobangma mani chararo ba bibino ro oro phunukjangnai machine no phunukjangnai eka tarpore ka a oro phaljangnai khana tarpore berma ro phaljangnai Nikamte hake kodre pot chini je adisio kabang je department tongmani aborongni bini activities no tui khana ro display khlaijangnai ebong aro chini PO sahib sangrok tongnai kabang officer tongnai borok sanai sing agriculture ro kai ARDDO buti khe loan ni nai boy scheme loan ni nai ebong busijara loan jangnai aborok jotono khana sukru bui sajangnai ta khana ni sama o pandaw sabo phai manjak phanyani kok tong sir khana o pandaw khai chini inko borom ganang bubagra Wakana omono cengiri pene chati sogoi ekai chini borom ganang CM chini borom ganang deputy CM no khoboi joto executive member tai chini borom ganang joto MDC tai singo junal chairman no khoboi joto chini jara officers nai ro borom joto na khana or manjak pene kok